adai lenta emo kalautia mana ka hmangaih na chekha atham relta emo kalauti thin nen hlui lim om zong te po kha ma se an tham ral silo o Phulo Dihlui i mo he kho vela hian ka ngak chuak zo lo chi ani poin pial ra la ta no ka hmangaih che ikhiang oi hnu po hian ine ngil ilo har ka ti itel lo chuan kanun arwak huaya ma se engma isha silo engkim hril che ka chaka ma se soi arem silo ishiat mi alawin ka ngai em chi asin i mo Dihlui in ngai dam to nang chuan lo le ro ni e mangai na dik le ril thin lunga tanga chuak chuan ngai dam theilo anei ngai lawa midangin a em anti thei khop po ni se chu in ngai dam ton na chuan mi pahni in mangai chu ati chak sat thina ni lom ni Dihlui khoya chuan chemo tuipui ra la eliam dona mi thian te chu an kop pui nen an leng du na sin kei ve chu mani te in ka lenga sin lo le te Dihlui thei chang se ko kir kanuam zirna run chunga mangai bia thu min hlan lai te kha ma se nun hlui mai an lo chang ta si mangai bia thu min hlan zong te kha tham ral tur renga min lo hlan ami i mo Dihlui min kalsan ni atang khan kanun hi khohar takle baidong takin kamang thina sin nangma ngain karuma ka au chia ma se min chang tu om silo ka ngai che in kamamo ngoi chi asin ma se nang nian chuan engtika ma leng dun arem ve om silo ngain katlahlel ngoi chi asin min hmangai velo ma la ikyanga ka om to chuan khovela mi hlim bera ka in ngai hial thina sin ma se tuna chuan keima chawen khovel ka machon angai tamai sia i hmangai bula chuan hlim rengang che i hlim le ilom ni a min hra chuak lo ma la ilung ngai ni a le tram ni a tal min hra chuak veang che o engtika ma ka thei ngil to ngai lawang che kan bultan na thaviau ma se kan top na chu soi thlak ani silo i hmangai kani theinan ti in voitam ka tong traya i du zong ni labai sein kalanga fanasin ni e ti hian ka suang to thin engtik nia emo chuan min hmangai tu tong veila min duatin min ngai sak em se ani nen chuan hmangai na par chenin lim takin nun kan hmanganga ti in ka suang to a fau thin ma se suang to na bak ani silo hring nun hi ka kham achangin thi ka chaka achangin engma hrelawa om te hi ka chak vong thin ni e Dihlui dua takin ka enkol ve thei don lo che ma se inun hlim takin mang thinang che o khuanu hian tinge om dun thei silo kata ni thei lo tur chu min lo ton tir le khuanu kadem lo thei lo che ani achan chu ka hmangain min hmangai ve silo khuanu irem ro dan hi kairil ruzaw lo hmangai na a po na fo thin hian ka hrethiam thei lo ani kadil na chu lak sakin ka oma chan ka hlau chu ka chan box si khuanu ifa te hi annat iphal ngai lo kha tinge rilruna emin min lo duan big le i fair lo thin midang te chu lim takin isiama an hmangai te nen hmangai na par an chen duna an nun hlim takin an hmangasin kei chu nun khohar takle beidong rengin min duan bika ka hlim don chauti a kalom ve em lain na min siam sakin ka hmangai chu midang ta ni turin min lak pau sak le si chu kata na thatura irwa tami irem ro dan hi hria thiam har kati tlale arsi te hi ka hmangai na min hria puitu turin kalo somasin ma se kanat na bak min hria pui don talo khoya nge i hmangai em ros par kha apar tak
tinge itana parto lawa tiin thlale arsi te khian min zot fo thina sin Dihlui engtin nge ka chang ta kang thusha tu ta na ka som anni angin engkim an sia in an mu vekin min khongai ema ma se min ti sak thero an nei silo lo le ro ti in an au chi asin lo le ro khongai in Dihlui kata ni thailo lunglu ka mangai wanangel niri ma la kata ini chuang silo mangai na hian tununa ma ramri akham lo ang bokin kanuna po ka mangai na che alasang ema ka khoi thei a om silo mangai nei hi a olasam lowa mangai te chan hi a olasam lo le zwalani engma kanilo ti in kain huai swat fo thin ma se siam tu khuanu hian engma tilo turin min pian tir om silowa kapai donga kalungaya ti turpo ka hre chang to lo ka thin lung hi chemti avit ang mai hian ana ema jing ka thawa morning ti a message by sein ka phone ka en fo thin ma se engma ka husilo ka ngai chi a ibula om ka du in ka thlahel ngoi asin I chan sia du in ni tinin ka waka ka sia chun chu I mangai bula ihlim ti bak ni ihlim chu ka du alom ma se ka tel lawa ihlim ka ngai ngam bok silo mangai na hian min bual a ka ti lo tur po min ti tir fo thin kan mangai lo tur mangai hian na bak min thlen silo ani hi ani khan ka mangai ang hian alo mangai ve thina ngem nge ni a alo ti tak zo thinang keima le keima zo na ka in zo ta ma se chan na ero ka musilo voi khattal ko a ka ngai che ti hi hril che ka chaka ma se ka biak phak le ka khoi theya I om silo karil ru itina lai po in keima chung rela chuan ka mangai na che kha acham renga sin chu wanga mangai reng che ani chuan Dihlui mangai tu inei ti hi isareng thin don ania engtika ma ka thei ngil to lawang che ka mangai Phulo Dihlui